Ini adalah ikan meka dan biasa disebut swordfish dan dikenal dengan dagingnya yang lembut dan enak sehingga diekspor ke luar negeri. Mari kita lihat proses pengolahan ikan ini sebelum diekspor. Nah, yang kamu lihat ini bukan kayu, tapi ikan yang sudah dibekukan dan mengeras seperti kayu. Ya, ini ikan meka dan kalian tahu ini bukan di luar negeri, tapi ini di Indonesia, tepatnya di Bali. Dan ini proses sebelum diekspor. Setelah digergaji, ikan ini dibersihkan dan dibuang kulitnya, lalu dipotong-potong sesuai permintaan pasar. Setelah itu dikemas, lalu diekspor.